Ассаламу Ӏалайкум, махкахой. 7 ноябрехь 2018-чу шарахь дӀаязъеш ю шуна хӀара аудио. ХӀокху цхьа видео ю вайна хӀокху цхьана шина дийнахь чӀогӀа дӀасакхуьйсуш хӀокху чохь нах а лела. ХӀара цхьа кегий нах, цхьа молодёжь ю хӀокху чохь, шайн цхьа къамелаш деш, хӀокху квартири чохь Ӏаш. ТӀаккха хӀокху ас скриншот яьккхина, сурт ду шуна хӀоттийна, хӀун видео ю шуна, шу шаьш а кхетар хир ду, довзуш хир ду. Цу тӀехь боьрша нах бу, зудабераш ду цигахь. ТӀаккха цхьана Ставрополехь юй, кхечанхьа дуй бохуш, иштта хӀумаш хиллера, и Ставрополехь ца хилла бан, и мичахь хилла суна ала ца лаьа, бакъдерг дийцича. В общем, и нах ша берш карийна боху шуна. Соьга иштта хаам беана-кх соьга. Уьш кара а бина, хьенан бу хаа а хиъна, шайн цӀерачарна а хаа а хиъна. Оцу тӀехь и цхьа и очкиш тоьхнарг цхьаъ кхечу къоман ву боху, вуй ша берш кӀентарий, зудабераш нохчий ду боху. ТӀаккха цаьрца езаш йолу, бан безаш болу воспитательни болх а цӀерачара шаьш бийр хир бу. Иштта хӀума ду хӀара видео, хӀинца чӀогӀа дӀасакхуьйсуш ю хӀокху чохь, уьш карабе хьалха бохуш. Уьш лоьхучунна кара а бина, шуна хьан дийцарехь, соьга билггал хьааьлла ду-кх, лоьхучунна кара а бина уьш, шен цӀерачарна массарна хууш а ду боху шуна. Цундела и видео шайга кхачахь дӀаса ма кхийсийтахьара аша, дӀаса ма кхехьийтахьара аша, вообще дӀаяккхахьара аша, шайга яккхалучера и массанхьара. Вайна товш хӀума дацара. Дала аьтту бойла, Дала юьхьӀаьржонах лардойла вай массо а.